Ti, majko na celio svet, posle Bogorodica, prosti što se osmili za tebe da pišuvam. Znam, ne sam ti dorasnata, no sakam da tvoram i za tebe, majko, da govoram. Sakam od tebe primer, si te da primi me, da odime po tvojite stapki, teško će te stigne me. I činam, nikogaš nema da te prestigne me. Hristijanke, ti od Boga si izbrana, polna so ljubov i vera, nadež gledaš. Žive je tvoja ta misija i ti, Sonea, mudri misli od duša izlevaš. Majko naša, ne nauči da sakame, dobri mi kako da daruva me, ni pokaža kakovo humanosta da caruva me. Ti, majko, na dobrinata, majko, na samo dobri dela, ti nogu bedni si tešela, bolni si bodrela. Radosna su što vo ista tatkovina sme rodeni. Od tvoja ta pouka sakam da sme vodeni. Majko Tereza, svetice, kje živeš večno so tvoje to delo nejčovečno. Ti, majko, bez svojo roden rod, majko, nasijot narod, ti, mudrice i svetice, najsilno bleska tvoje to lice. Autor Vera Samarijani. Благодарам.